Mejuah-juah man banta kerina, amin i ja pe kita kerina ringan. Salam sehat selalu, pasu-pasu Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta. Ope denga si degehken kerna bahan renungenta i bas Pekan Doa GBKP, wari si peenemken enda. Mari dage, sipindo lebe gegeh i bas Tuhan Dibata nari, ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. IberekenNdu denga waktu kesempaten man kami kerina anak-anakNdu Tuhan, i bas Pekan Doa GBKP wari si peenemken enda. Maka ngerana Kam dage, o Bapa, kami anak-anakNdu enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas Matius 6 ayat 16 seh 18, bagenda me kerna kata Dibata. Kerna erpuasa. Adi erpuasa kam, ola peberjut-berjutndu ayondu bagi kalak pekulah-kulah. Kalak pekulah-kulah ipeberjut-berjutna ayona bagi kalak melihe, gelah ieteh kalak ia erpuasa. Inget, ia lanai ngaluken upah i bas Dibata nari, tapi adi erpuasa kam, erduhaplah, jenari suri bukndu, gelah la ieteh kalak kam erpuasa. Tapi Bapandu si ngidah perbahanenndu e, Ia nge si mereken upahndu. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Ertoto ras erpuasa, bapa nande, senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tidak bisa dipisahkan satu dengan yang lainnya. Dalam kita berdoa kepada Tuhan, tentunya kita memohon petunjuk yang datangnya daripada Tuhan, apalagi dengan kita berpuasa. Berpuasa bukan artinya sekedar hanya menahan lapar dan haus begitu. Tapi ada makna puasa yang sebenarnya adalah jauh melebihi dari apa sekedar hanya untuk menahan lapar dan haus. Dalam firman Tuhan di Yesaya 58 ayat 6 sampai 8 mengatakan, "Begitupun dalam berpuasa yang dikehendaki Tuhan adalah membuka belenggu-belenggu kelaliman, melepaskan tali-tali kuk, memerdekakan orang yang teraniaya, mematahkan setiap kuk, memecah-mecah roti bagi orang yang lapar, membawa ke rumah orang miskin yang tak punya rumah, orang yang telanjang diberi pakaian. Inilah puasa yang dikehendaki Tuhan untuk kehidupan iman percaya bangsa Israel pada waktu itu, sehingga ketika mereka mampu untuk melakukannya, terang mereka akan merekah seperti fajar, dan luka mereka akan pulih. Kebenaran menjadi barisan depan, dan kemuliaan Tuhan barisan belakang." Inilah puasa yang dikehendaki oleh Tuhan. Artinya melakukan keadilan, kebenaran di muka bumi ini. Begitupun kalau kita perhatikan, bagaimana Ester juga berpuasa untuk mencari pertolongan Tuhan supaya bangsanya bisa diselamatkan oleh Tuhan, hanya untuk memohon belas kasihan daripada Tuhan Allah, dan Tuhan Allah menyelamatkan mereka. Adina siperdiateken kerna bahan invokasionta, Joel 2 ayat 12, i jenda Joel nuriken sada kepiceten erkiteken bala tentera labang reh nerang dingen ngkernepken belang-belang Palestina. Tupung kejadin e idahna tanda kerehen wari Tuhan, e me paksa Tuhan reh ngukum kalak si ngelawan kempak kebenaren peratenNa. E maka Nabi Joel mempersingeti bangsa Tuhan. Gelah kai? Gelah segera bertobat, berbalik kepada Tuhan dengan segenap hatinya, dengan berpuasa, dengan menangis, dan dengan mengaduh. Ini semuanya untuk memohon belas kasihan Tuhan, memohon berkat-berkat-Nya supaya mereka jangan kena hukuman Tuhan. Ertina, puasa si nilakokenna e mekap, segelah reh rembakna kegeluhenna ras Tuhan Dibata. Lit pertobaten kegeluhen si tetep wari, gelah alu bage reh ngenana ate Tuhan Dibata nandangi bangsa enda. Sementara dalam bahan renungan kita di Matius 6 ayat 16 sampai 18, di sini Tuhan Yesus memberikan nasihat-nasihat tentang berpuasa. Ternyata, kalau berpuasa itu jangan muram muka kita. Seperti orang munafik ya, mengubah air muka supaya dilihat orang ternyata sedang berpuasa. Ternyata orang-orang seperti ini sudah mendapat upahnya. Puasa yang dikehendaki Tuhan adalah meminyaki kepala dan cuci muka, supaya jangan dilihat oleh orang. bahwa sedang berpuasa. Biarkanlah Allah Bapa sendiri yang melihat di tempat yang tersembunyi, yang akan membalaskannya kepada orang-orang yang berpuasa. Ya, itulah sifat manusia memang ya. Maunya selalu terlihat oleh orang lain ketika dia melakukan puasa. Sebenarnya apa tujuan kita manusia berpuasa? Sesuai dengan bahan renungan kita ini. Berpuasa tentunya supaya ada pertobatan hidup, menjadi lebih baik kehidupan kita. Dari cara kita berpikir, berbicara, dan berbuat, semuanya hanya untuk kemuliaan nama Tuhan Yesus. Dan ini memang merupakan proses ya. Tapi dalam setiap proses yang kita jalani, marilah kita dengan sungguh-sungguh untuk melakukannya, supaya kehidupan kita tetap ada keseimbangan dalam kita berdoa dan berpuasa. Supaya nama Tuhan Yesus semakin lebih ditinggikan, diagungkan di dalam kehidupan kita. E maka, dalam berpuasa juga bukan supaya kita dipuji-puji orang ya, bagi kebiasaan orang Yahudi pada waktu itu. Tujuan mereka berpuasa supaya dilihat oleh orang, dibangga-banggakan orang, bahwa hidup mereka itu saleh, bahwa hidup mereka itu lebih dekat lagi sama Tuhan. Tapi kalau hanya supaya mendapat pujian dari orang lain, ternyata bukan ini yang dikehendaki oleh Tuhan. Kalau sudah mendapat pujian dari manusia, berarti tidak lagi mendapat pujian dari Tuhan Yesus. E maka marilah bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Sidaramilah pujin i bas Dibatanta nari. E me puasa si labo bagi kalak si pekulah-kulah. Ertoto ras erpuasalah kita alu tutus, segelah kita lebih peka kerna kai si terjadi i bas kegeluhenta. I bas situasi si la bagi ukurta pe, reh ngasupna kita kepe ngataken bujur man Tuhan Dibata saja. Tetaplah kita semangat guna ngelakuken kai bagi si ngena ate Tuhan, ndarami sura-sura Tuhan arah kerina dampar kegeluhenta. E maka enggo dungna kerna bahan renungenta enda, Dibatalah si masu-masu kita kerinana, ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kerna Kata Dibata si enggo idengkehken kami, ajarindu kami Tuhan gelah reh ngasupna kami ngangkai sura-surandu i bas kami ertoto ras erpuasa. Tuhanlah si jadi gegeh kami i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Dibata si masu-masu kita kerinana.